Imwenyuro TV. We got you covered. No, ntibikunda, sibyo? Nabonye nkuba ko barantelefona. Ishati yanjye wayishyize he vraiment? Oui, ego, no, mu mwanya. Okay, wena nakubwiye ndi nabasi mwaka kanya kugira tuce tugira. Okay, ako chérie, sibyo? Kumeze uko mwijoro, mu gatondo, saa sita, eske none erega ndi umuntu, sindi ntuze ya tracteur. Ego chérie. None wari uzi ncyawe iwacu? Aya, sindi imashini, sindi imashini jewe. Chérie, muhira umuceri wari uhari, inyama zari zihari, ariko hari ikintu nako ndaronka je naje kurondera. Bébé, ndavyumva, ariko umenye ko je ntari ikimashini, ndi umuntu. Please, ntunyingiye ku kazi, please, eh? Hapa na hapa, hapa na hapa, kukanya kukanya, no. Oya, chérie, oya, oya. Ariko ni Ingoshe. Je ndagusabye gatoyi konyene basi, ndagusabye. Ndakira ku kazi, madamu, nora amasaha yageze, we nawe. Chérie, ndagusabye basi iminota 15 yonyene. Iminota ingahe? 15. Oya, ni myinshi, iyo ni myinshi. Abagira baza kumitana, iyo ni myinshi. Basi nagaruka. Chérie, Please. ntibaragira ko baza baguhitana, ndagusabye. Oya, vraiment ndagusabye, vraiment ndagusabye, ubu ntigikunda. Aruka tuze kumuraba mani. Ndagusabye babe. No. No, aka kanya ntibikunda vraiment. Ndakwinginze, Ntigikunda. babe. Oya, nakubwiye ko bidakunda. None madame, nakubwiye ko bidakunda, madame. Ngo. Nakubwiye ntibikunda. Nakubwiye ntibikunda. Ijya n'iminota 15 yose ntigikunda. Ntukire ko nkunda urumva. Ukire ko oya, madame. None wewe ibyo ni ibiki? Ni ibiki? Oya, nukuri madame, please. Ndabagize madame. Yewe, ibyo ni ibiki kugira uniga umuntu? Madame, ni ibiki? Bempaye ni ibiki? Agira nige vraiment. Madame, nakubwiye, please. Nimba ari uko bisigaye bigenda, oya, nukuri. Ariko none ni ibiki muri kumupfira? Ndabivuga mfise yashinganye. Je ndacumba ntigerajya, ndasasa ntigeraryama. None je muhira iwacu je nta byari bihari. Uyu munsi none None ngaho uriko uravuga iki? Wewe uracahure n'iki nagomba kuvuga? Eh? Burya bwa bundi imboga zironka amana. Ariko umviriza, je ndibaza madame, ikibazo twegitwa abantu bakuze twamaze kucyumva. Sawa, reka tuje ku kazi. Iki kibazo aza kuva ku kazi cyamaze kuva mu nzira, sawa? Mumwice ko muhanure. Ayi, ico kibazo je nacyumvise, nacyumvise, kandi ikibazo gikomeye cyane gose. Na miyo shati. Nacyumvise. Muzane ishati tugenda. Yata bagenzi bawe umunsi ntibavana ngaho. Nzanira iyo shati rero. Reka ndayikuzanye. Canke cemerayo hano, camerayo je niyo ngiye. Uvuze guterana ndayisubirana mu nzu je y'ishati. Basi nabihevye, basi kumara amaje imbere y'abagenzi. Ateye isoni. Eh, kongerese. Eh? Nyarutsa mani, tuje ku kazi, nyarutsa. Ashobora kugura urugo ni hatari. Nuko zubakwa. Meze neza. Anshikira ku mahiri n'imigozi iyo mutahaba, nukuri sinari kuhava ngaha. Reka no kuvuga nawe uzovuga ngo uri umugabo mu bantu. Aho tuzo.